mpanimfoɔ aha ayɛ FPNTV live on Facebook, live on TikTok, live on YouTube, live on X. Babia obetimi ahwe FPNTV official. Now do adwenkyere apana bibia so aye kama da bia metena fidua mu ha de meka ne se so person mpanimfo edi dwumadie e wo fidua mu ha mesro hotline eni gu kasafoni no ase no afa na kama no afrɛ mpanimfo aha ye bo dwumadie hu dawuru so pese ye bo dwumadie bi hu dawuru a de broni beka na advertisement no odi wudwadie bi ananse opese ye bo dwumadie bi hu dawuru ma wa mesrew obaha mpanimfo no be yenhyehyɛ kama saa so na apese to airtime na oba be di dwumadie na dwumaso bi ewo studio ha na se FPNTV official dwumadie ananse kasafoni so ekwan da ho so be fa number no na oni mpanimfo atwetwe nkomo kama na also watimi aba na obedi dwumadie no ewo ha ye airtime to no eda fom ne bo enye den mpanimfo ya hyehyɛ se de be ya obi biara ebetimi abeto airtime no no a etimi di ni program opɛ ede aba so person ne FPNTV dwumadie yefo anase mpanimfo so di dwuma nkasa de fe no weka na he oba mpanimfo ene obetena se na hye bi wo nse o qualify se yefa wo ewo ha na ye no ye dwuma mpanimfo number ene go screen no ase no optimi afa number no na oni mpanimfo atwetwe nkomo na bibia so aye kama ene yatena se Adekye3mu nsam de aye kɔ Abronye ene Duncan Williams ya papa bishop ne nsensam no so na enche bia na ntokwa kese bi epagya wa abefo fidintentan ne so a Abronye etoto de ma ne ya papa Duncan Williams emana no ye papa iba bonten be carton so ahodo bebre digu Abronye eso emane kokoye daja o social media na eno na wo ma ne 72 hours nti Abronye edin which is 3 days Abronye edin ohwe ma 72 hours ne eso ye na oba bonten na oba bonten ensema oba be kan no ani enyan wo de aseda be ma Nyankopon twedi ampon se 72 hours no aso na abro so nemum sema okeka edi twa ato no ani enyan na before that obi wo nim kwan a santokwa we hyase a ebaye ni nyina ne se na Abronye susu se enni simpanimfo ne asofo akese ni bi ekohia mu koye meeting a na ye papa Duncan Williams eka ho a ogidi se Duncan Williams na ta MPP on fombo a enam so mo ko opposition esanse wo se Duncan Williams ye papa bishop wodi mu akotene one na eka se yemfa national cathedral emra na ono aso na sanko kire musika dodo a ewura cathedral no esanse omo ne asofo empanifo a omo ye Ghana ha cathedral no ho sensem na omo nsa ehyase enu nti osusu se MPP ana NDC for ebehu sika botene a ye di wura aye cathedral no mu ne nyina ye papa Duncan Williams ene de sansem nyina ekoye producer yenkotie enomra ebesi se yeti no ka kire no ono so nsuro me mabro na me de me misro wo si wo nsuro me mabro na me de me misro ade a wo de ye MPP you think say I will forgive you MPP before na suro me misro say wo pia MPP sana dem papa ni akire wo pane cathedral yem famra eduru babi wieye NDC bedi tro say ye $58 million and nanado dia ye cathedral no instead of you and your NDC some na yo de any MPP anim na won penhwe because you don't like MPP Duncan Williams you dislike MPP I will be anim from PNDC days nyina ebesi say yeti MPP nyina no wo Duncan Williams wo pe party a wo dislike here MPP but you always pretend when MPP is in government na nano oye ya no ko pia MPP to dem na ne yeso no so cathedral ho o wie ya on na give fake information Duncan Williams and na give false information ekoma and this for say aban no spend $58 million Abronye edebetu dwa ebra wote se empanimfo bi akonhyiamudie bi anasa konhyiamu akodi nkomo a na wonya ne ntie se ya papa Bishop Duncan Williams eka ho na before that no wama obi ahu se Duncan Williams Bishop eye obi a we NDC ni efiri eye Kwame Nkrumah penso ana se efiri abra yeti NDC nyina no
wodi MPP party no ana NDC party no achi enti ade biara ni ho a MPP mpanifo ya na Duncan Williams or support na wono na di akotene ewo eye cathedral ehon sensem e baaye asese NDC for asore gina se ye papa Akufu Addo former president NDC kano ye papa Duncan Williams ene share chira wodi information o feed ma NDC for mpanifo we na nam so e ma Abronye be blast ye papa Duncan Williams na anso ho a wo kire kwan ye papa Duncan Williams wodi na fu enam na o bo amanfo apu na o che amanfo sika wa bra enyemra kwan so producer yekotie no so mra wa wi sama na fudi nanim robe awrobo nkrofo nyina wie ya wo se wasakra sa sika na nso odi na mudi Duncan William no machia a wo mo na se so mo ya sofo a obi anim se odi kan kwa robre adi tuo agige nkrofo sika nyina o se sa sika ni twa wate asori wodi mu sika nyina o se eswa afraid of the Aura politics. Who born dog? Duncan William, who are you? Who are you? I won't know. Who ya? Who to Yanko Ponim? What time, my Abronye? Who Duncan Williams? Who ye? Now who cry Yanko Pasakra? Who Duncan Williams? What's in Yamia Sakra? Now me, I mean, Quinton Kumnipada. Me, I mean, call Robreda. Me, Yanko Pansacrame. Who Duncan Williams? What's in Yanko Pong? What's that also? Who would that who be? Who Duncan Williams? Who so ya suffer 10 me my Abronye metia who because of say me ni conquensa voice how good say father I command because of say me mo san kwase ampaye nti me no me de nyame ni me because who do tim bia ohinem mo mpene kwase ampaye ni bi mba we ni de Abronye eba abonten obetoto ma ye papa Duncan Williams after say wode ensensama e cathedral no ho beto dwa say NDC mpanimfo bi akọ meeting ana atenase a ogidi ana se osusu se ye papa Duncan Williams eka ho na obobo asofo bebredi a mpanimfo na mfre won esan se yese won ano etoro we na ye papa Duncan Williams so eti video yi wanda so obabe sane mpaye ene no me cases edigu eye Abronye so na omani 72 hours na after 72 hours no Abronye eba betna eye TV station oda nyankopon ase esan se ya papa Duncan Williams ne cases ne mpai bone ne tonson anya adwuma producer yenkotim dofo nyina 72 hours asondia eson amana kwa yeguso kan atiasefo ho no waboye ho ban atene won sakese no weso adi dwumadie abawiye awurade wa ho den no bambo ene ebetena ase wo bambo akan ho yedudin na ase ene yedudin ewie se yawie dia awurade ye mo binum na apempem ene fi se ene dadua ikaye nka atiasefo ho nanso wa awurade nyankopon a wotumi so nche ntumi biara anya de nipa beka ene ye onamom ne wawurade beka ene ye adwuma no 72 hours no waye ne na bebre waye manabro so awurade wasem kire se o ma de pa foforo kora chi nipa no wa ma ne emfie apem awurade me de ye ma me 72 hours enansa pepepe na mom 72 hours no waye ne emfie apem amame mani so samre de nipa de asase tumi dwene ye na mom anya wawurade utumi na ode dwene ye na ono ade ne pem eka na nya wawurade wo pe no wawurade wa kire se utumi so nchen odasani tumi awurade wa kire se abosom nketoa okotik nyina no ehye wase na omuduru wase a etese apraketoa ahu aprakese na eseketoa no obobo enanumre abosom nketoa okotik spirit nyina ye freye ede ma me 72 hours no awurade wa mama dinkunim meka meguso eka wate asefo ho a na awurade wo se aseda meda wase se watene won sakase abo abusua ayire ne ma ene atwefo nyina ho ban ama 72 hours no wo mani areho na omo anigem awurade se de o kan ye no o se ye mompa ye ma ya tamfo na me na nwumre yi wakwa me bafo Abronye ni a wadome no me bompa ye di nsira edema no ni a wadome no
se ne yamba bi ewo problem ne yamba bi adwene mu aka no ne yamba bi ewo yade nkoronko a awurade tie me mpae bo na gye no ne a wadome me kwa me bafo se ne boni bi ana ama atia si ne baso a awurade enhwe ne papa boni dia wadome kwa me bafo se ne boni bi nti ana ama ne boni no ne babi enya ho akatua awurade nhwe ne papa ne papa boni awurade gina wutumi kase so said the Obana na moje tunu no hu se Peter eba no fi se obekwa akosire sika nya sika nanso oduru ye na Peter ka kire ne se sika ni dwetade eminibi na mom awurade Yesu Kristo osoro abode ni dini mu nti sore ko na Obana moja ne tunu emfinsia dumienu no otimi sore ye na moja ntunu biem no ena nwumre wakoa ohiani ba kwa me bafo amanfo dane mu a wo mo washroom ye gold de minibi amanfo to kwan business class wo mutimi fa flight ni nyina no wo family awurade menya bida na menya sasika no na mmom awurade ebra osikani ni di da no no kosia Lazarus wo soro honom no ehọ na Lazarus kodi ni de ena nwumre me de ne se ohiani ba kwa me bafo tie me mpaibo no obi bone a enam so ma ne ba ekwa ahotire mu abrante animonyamfo ekwa atete mu tie me mpaibo ena nwumre na gye ne nkwa tie me mpaibo na nwumre na gye ne nkwa tie me mpaibo nwumre na sane yade we ne madesrede wo nyame ogya oba eni sunsun konkon ne dimu ni awadom biara no awurade fa ne bone che no ni awadom biara no fa ne bone che no na sane yamba yade we ne me mpaibo wo nyame a wo soma wo ba kronkono mane be wugye ye na tiasefo yi me da wase se watie mie wo nyame ogya me bompa ye e wo predi onyame edine mu na nadui amen Edibeto abonten after ya papa Bishop Duncan Williams esane mpaye hiribaba eka no mensem gu ni so man 72 hours se bibi besi ewo Abronye abrabom na se na setena mu no Abronye edi ababetudwa se ne ho dene abusuafo nyina ho dene dadofo ante asemboni bia entiweni aseda ode betwedi ampontoturubo nsu kwa me yadon se wahwe ne so amat 72 hours no atimi ato no na ono de onyenya atwom nti osan sane mpae body good Duncan Williams na abusuafo so se even though ya papa Duncan Williams Bishop kese ni mpo a onde obompaye e de ehire ne yamuma se wo hawa mane bi mpo na da na abusua so a Nyankopon ehu won mobo na wonyi emfanhwi won so ya papa Duncan Williams so e de nsemi betudwa yenti nemra. You want to dwell on it that much because I'm used to these kind of media misrepresentations over the years. This is my 47th year in ministry, and I've seen the outcome of such individuals. I think that people should not make any mistake that the fact that you attack people and discredit people and throw stones at others, and for whatever reason you think you are free, nothing has happened to you, make no mistake, it's a lie. I've seen the implications of these things. I've seen these kinds of people over the years and the decades. They never end well. And that is all I'll say. That before you throw stone at someone else, examine yourself. Because the woman that was caught in adultery, there was an error there. It takes two to commit adultery. But they left the man and brought the woman. That was the first thing there. Secondly, everybody had a stone to stone the woman. Jesus said, anyone among you who is not guilty of something and who is without sin, let him throw the first stone. And everybody dropped their stone and walk away. And I think that some of these things is the hypocrisy of the human nature, where everybody is guilty of something, and yet they have the audacity to throw stones at others. So all I'll say to some of these individuals, before you throw your stone and cast your stone at me, please examine yourself, see where you stand. Because where I'm wrong and guilty,
may not be where you are wrong and guilty, but you are guilty of something. The Bible says, if the Lord shall count iniquity, who shall stand? So all I'll say here is, I've seen the end result of such individuals over the years, without mentioning names. All that I'm putting it out there and let it go on record, that there are implications for touching people and pointing finger at others. When you point this finger, the rest points at you. You know, one of the things I wouldn't want to dwell on it that much, because I'm used to yeah, Papa Bishop Duncan Williams so Eddie Ababetu Edwa and our son Egusu anyone Egusu Awohwe was say answer na obeto bo abo obi no I was say wohwe we exam wo ho hu say the wisitie answer na che say ohwe a ono carry ne ho in a spiritual realm Abronye ebo na wototo ba parkers now say we are very careful. Now after this and I am one of the deputy communication director of the New Patriotic Party Osubempa, NS Osubempa. Or the same year, Babetuja Abepa, Papa Bishop Duncan Williams Acho, Wajina MPP for Penny for Namuni, Abronye and Namu, Abepa, Papa Bishop Duncan Williams Acho, producer Yankutima. Ushe Papa Duncan Williams. Nami Osubempa, me met me, you may see the assembly and say Duncan Williams. Meet me, Crank, say Papa Sebi, or Traza Kratida, meet me, Kabida. Nemu as a deputy communication director of the party. Sabi yesin tifi ni wa peja for ntene mejina radio so bunko to dwi apa Papa Duncan me fere no kra papa me fere no sabi o sitie o de hye papa no o de dabi o minia enipa watete omo Ghana ha enye nipa kra hwe ewiase se oni pani wo fi adu me yetiti man fi o pani oni bibi kra no o wa ba chen oba ya che na abetwe o eya na muso ya muso abache oba ya che onim bibi kura no bibi the born ho ban Papa Duncan Osubempa me say ene de wada orumbu yesrew MPP mia mi gina na emu abunkotodwe se sebi asuokusie na so ahwe a asuokusie na so ahwe a enkate boni ewo baabia ti mesere Papa Duncan ye fon kura de beda papa ye da apa ocho se MPP no ye mu bi no ye de ebu asofo ye bu adunsifo ye bu akonfo ye bu obi biara okura tumi anyame e de ama no ti ye besere se nye sei na me ofa ban redu nom omde tete MPP enye sei e na me ofa eyinom na nadu asabre nom e de mesiko bempa nom omde chichire dan kwabuzia club asante achim ti me de me gina omo anam omo saman e wa sama adom gina omo anam apacho se papa fa che na wo dom kura di wachi kura no se mu half kura kase ento aba maye a papa ye fa hi tumi ye nya bida ti ye de ye di obi a ye gi party ni tumi die no de me de kotodwe sre e na pa cho se Papa Duncan eni na sorry fo nyina papa ye pamcho e kura de se waka onwe mewie no na ye ka se adifo wo Ghana ye bumu ye dom se ye de enim difo bi se difo bi nye anadifo ebra bi no mo de beka de ba be ya asem se ono abo Canada Japan bribi obeka asofo ase o ye na mete bi me ne ye sa program Deputy Communication Director of the New Patriotic Party NS Osubempa eso de betudwa after say Abronye etoto bo edeba park so ke kan adwen kire ye papa ye Duncan Williams ema ne ba be sane no me mpa ye ku ne so na the Thanksgiving ebre twediam pon totrobo nsu kwa me yi adom say wahwe ne so almost 72 hours no atini ababeto no na asefo ho entechema na so nyina ani age no de Osubempa so de babetu dwa no na che se opa ye papa Bishop Duncan Williams ache ogina biara okwatu nyina anamu ena edi chopa no ebabeto abonten hi FPNTV official live on Facebook, live on TikTok, live on all the social media handles. Say opesa oba studio ha anabeto airtime and I say ope airtime dey do ujuma di bia me sure obefa numbers na egu screen no
ase no na oni mpanifo atwetwe nkomo saa so na opese ye bo dwumadie bi hu dawuro de ma wa wade tondie bi ana bibi biara mesra ofa numbers na ebo no edafom mpanifo na obetwetwe nkomo kama na yetimi abo eye dwumadie no hu dawuro se dwumadie bi so na wohia no ewo FPNTV official mesra ofa numbers na mpanifo na obetwe nkomo na bibia so atimi aye kama ahaye Adekye3musem ende dwumadie a me de besom ye papa ana ye nua Abronye woni ye papa Bishop Dankam Williams ntoka apa wo social media obia etutu ni srene abasai ye papa Dankam Williams asane cases de agu ye Abronye so senka 72 hours bibi ensi na bra bom a abrante no atimi atwa 72 hours no na seda ode baaye na me de ba be som eye awiewie me sori dwumadie ni so na yegusu ewo ha abre bia bibi be free ye papa Bishop asoye ne Abronye asoye beba no ye de beba be som wo dwumadie yi so edin ye de fami ayi Emmanuel Makram ebesi se yeti non ka kire no onu so nsuro me ma Abronye na me de me misro wo si wo nsuro me ma Abronye na me de me misro ade a wo de ye